Seachan ús an reclach í hé, ne? Gosteach sa teachsal gur sin na gádaí dí gosteach ma. Susie and Floozy, eh? Gan á ghoras go doras tá túna sé bheith dialdach a dearí. Da hang go cáilte do bhfuil. Si sa go bhhar go beta tú gail. Go mátar sa bheabaniu. Stidí pochuin. Well, mar se silar hoite, tá sé rihil ar chum sa gúil sí me ganat. Ní vín sin anna húlahain scheit. Oh, please. Is fear go ma. Fiúnar vín sa uniform art. Beidir go ré an uniform a hanin leis. Beidir é. Ús cedíon sa chéad réirs tomacha. Crorta uniform go bheice tú. No way go bhfuil sé sinna go le Thailand. Má tá siméige anam is fé leis an gléich ormsa. Óna tá sé sin seafaideach. Tá sé benú sport gasú ag mar clufé. Dú níos más na stolam. So, wat gan éir amach le heh pintanú nachhfuil. Óna airas chud cúlachta, agus fáilsú isteach sa 21st century. Sead a hands inis. Bhí mé gada ar amach mar hálín sé. Oh, so sin fáta chud civís ar tanne bheith, agus obsession mar bhfuil ceartá. Tá mé ar mar lá sire aniu mar hálín sé. Yeah, lá sire aniu. Bit busy nacht ma hapin to the yesh na ranstoa. Ja, Péir de Harlí ní me gur bhain ngáir an nghuiimhar a Susie níos mó. A bhí buarhach. Ja muidir réidir a raibléir sin. Sinú cuiimi sé a síhhailí. Just éisle, okay? Is cum an céir dhéanaan si. Tí má bhíon an ginmhile eici mar tá sí bagart inis ach ná leachtas sa lábharthaí. Digann tú me. Ní me gurí eáil riamh ríis ach. Mar sin hain. Má Harlíonn tádaide. Sin éis. Bhil an gcuomh an bóthar bhla sa le ag an aon na Jason. Cefá, fáití sin tar a bhúnar de bheith. Mar bhíanana se go se bheith bhór le chéile sa boban í hána, bhil sin cheap mi sé réchaí. Hey! Shite, imige libh go beo. Jason, tá mé cinnte go ddigann tú go tú sáú an dlíonn seo. So chuir sa brisún le. Cin dí fiochttaíana sé. Níor leag me se lábhar Susie agus ní chuid an aon me. Ní héige me fiú. Cífa me se gúirt mar se charma le. Má tá sí esan meabhar mar ceapan meic. Tá muid an seáirtin fór stuff. Digann tú? Stuff? Cén a chuir tá muid giime? A muid giimeachta inis. Agus tá mé a coppla second níos maile, ní nachas ad gora muid an teach charibe. An ón tribhlóid mar tá muid. Right, look, imig láireach bun agus na hábar focail faoi seo le héandanna. Fair play a te hardint. Vís ha magúna gur a do chrís an áit cheart. A haig just imig rivanari minton. Go maithe. Má buíoch go gredan den bháin me. Níor úirt mé go gredan hu. Ar a sé bhallach an seo? Níla Sam, bhí me mo chola. Oh, Kieran, come on. Did a gléach chuir mar líad be le ragar a sé hart. Nach digann tú go bhéit a héana bheith dribla leis an slí marheála seo. Tuigim roinntá faoin slí. Bhil céim far elected ó fannach leat mar sin. Mar a dúirt mé, bhí me mo chola, ní ra samrá sé an seo nó nach rá. Ní chreidem go bhfuil tú mar seo, Kieran. So sin an chuí a bhfuil sé, é? Sé. Well, gur a míle maithagad. Is deasla me gáil go a haíocht omláin agam. Dat is gur ís a twimse. An má go tú be? Look meach níor nart mar rom me grochas. Bhí barlam. Listen, má thugann tú an airgad gom, éiche mar ráisiú, tí si go coppla mín, nó is túisce even. Geall an chuite. Agus, mag tú sástan is sí chuir an ísach seo. Ok, so hé. Cad a chabarla? What's not ír, bhfuil? What's cheap gur nimse dearmar de rud a rintas armsa? Nid go targad chuir gom bhfuil. Damn right. Ní me gur pín róhirtit. Tus tá a gachan ó seo. Ja, bhil ha bheith. A lein ar mar gáí fúsin ar bhí tusa driblaid. Ach, tá difeocht mhórán. Tus agus do chud céimeachta is cúis sneiptead, ní mise. Agus níor ní mise a hána. Ach, dins tus a béag fum. Gus an chéad chola róisebug na níomh na chéad. Oh, agus meastar cén fáil sin. Béidir mé go leis an droch bheasach daoine art go gréadach ar bud a bifút. Ar tain an locht mé sin is ní armsa.
Bhfuil seachí bhfuil sé Angela bhfuil sa tá me chosásta bhfuil páistíní tíocht, gus go gimachta iad a téireg sa tála tá me. Tá mainta séistar fáda dúi. Tá samsa sin Angela Store. Bhí sam hair chuna beile go dtí ceasa. Seáid sé seóra, níor chudal me sin néal is báiste na réir. Sta bheith an tolach vis an epi ar maidin. Vís an gród gís míart le nólag. Chatíal an ítád a míart le bola gína fástín sin. Nach mín se mar sin na gúnaín dó tím fácht. Seachí bhfuil putágaí bir á láidir ag bailla agus áhuiidir. Bhfuil tá is ceappa go te hára bheith mí nádúra. Camse le gobar, sé vinsa bheits ar bháilú ar báil. Stear me méidse le. Chéidir eile tá vinsa dúna overnight sem nachlia, fe te oscarúir sin anach leis. Tá me sé tíntar se an creic se. Ní mis ná colla. Stáití mo chollahfuin. Rory, go dtí té tú. Éislam crotar réir. Rotí do gasar mai. Dan me se le burní réir. Car tusa. Latain. Hello, John Joe. Angela. Carútasa. Carútasa? Le tín seal cúrad. Ní an go fáil. Ar ceirta tú dhéanaan sin mar sin, ha? Na bhfuil muide goscoil charibine bhfuil? Go dtí faoi a tartsa. Ní mar cad le maie. Tá sé héana agus padar le paisteochtú. Cén bhainte agus sin linne? Bhainte bí, ní ru mar réit. Wel na bíá réit. Ní bhístil am sáda go dtís cúgur páistí ar cís. Níor fémart na trobladí a tádar tú héin agus do bhacín baine le idir maharmsa. Go teasan se bhean. Tá má bhacín bain mar thugtas head ruici as ros na rún gan fille i ríis go brach beidir. Brín de mo chud fola héin. Nis, an cuman leat mar bhfuil símam bheith géisteach leatsa a bladaracht faoi na cúrsan agus na páistí tá siad a gona hogal ar cís. Ar hiú tú na ríre gur ó Susie sin go le haran tíar na cúisina. Rún si amad an de chéins da bhac. Níha i bhhain a dynnu i agus rú si bharráise í glárig teiliú. Cad ghlacha se dig se fólam, ha? De chlab! Bhfuil ar leid bhí chance ag Jason chud stufa bhhailú. Gur maithid bhí sin? Yeah, well, done darma there, okay? Bhínta sam grunne tú na ríre. Oh, Ravenis. Agus cén fáil sin? Well, it's Sam. It's like me all coming to if we, buy the book all the time. Gur míle maithagad. Ar líad bit is félim rud ag an deasa dhéana do réine, mar sá. Ní me fád go sa láat amach. Is go a gist sin? Ní dhéanana tá sa éon rud a aon den am muna bhfuil rud ag an an de tain. Ní te sin fear. Dá bhfuil inis? Ní na bhuiile. Okay. Inis them rud a bháin ar dhéon tú ar wahala duine eile. Oh, look, guys. No, come on. Rud a bháin ar dhéon tú ar wahala duine eile nó nach raibh aon rud an de tain. Chatína go dtíad a hahanú mar chuirtú. Ní bh dáthir bí sin is rápa chuir ar an nearsanna tugad. Vince? Ó, ní héach Rory. Agus muna bultas hebal a múnú chuir. Beidir go gaiinn sa féid agus go gahíonn si a bherní go dtí tá galad ar a bhairte go. Get zelta tú rá, Janjo. Haha, nes. Pógín bheo go bháin agus muidir meisce dúir te héin. Tá mé angad digginn tá macha trína. Ar úr tróir sin leit? Well, hanig me sibh scaribí. Esach déir, Janjo. Bhí mu a cuiachta. Bachí nach nearan tusa tead a seafateach agus tú cuiachta riamh. Ó, bhí sibh cíochta dearhain. Sin anna bachamal céthe sibh mar sasú cinúd le tréid tíá Rory. Thomar a téir his na hebre. Bhí mu cuiachta. Rud a chunig tú sin ar an. Le a heil, Janjo, náid an scéal chailech nó faisco. Well, right, tá James a gyd ciú berní de hiúsa den scíal. Agus beidir na tí go hebí levens. Te dúarla a trína. Ready, Papa Restaurant? Shut up. Rory!
Kit sy deltar siú letsa. Ceartar tug a ré. Leagas do chud spucha es John Joe. Tá sé sin an inseotar an bechsad. Tá sé tasíart san seo. Bach ú sa dúr na rud gins. Tá sé sin na muide chrocha. Tá, ach níl an bháin clic na cháúnt. Dúirt sé nach níireach sé aon cheol faoi. Sa gretan tún gnáfire, ha? Bach nach chuil tad idir do ráchlúis. Fécha Catrín. No, féch Rory. Má bhín urte chuil síos ar do ráchlún agus a chud bhróca líchan. Déan le na hása. Diggin tú me? Ní mu go ligint an slímadar sin beag dhéana díon. Ó, fair play chud. So, tá ar fád chun fallings mar jolt ar do chud ego, ha? Is itir an bhirrta gunne atá sé. Yeah. Tá Vince, Mahane, Bernie agus Evan fiú sa breisich sé ar fad. Má tá tusa go misise haint sí sa gach, mar jolt a chud seafúte sa, bai F-Ellert, a diggin tú me? Well, mis chuir seachar a gins. No, níl Róise. Come leis go. Tá mí lá rud éigen. Cefiú sé sin? Well, ní lánach goil me tríochta tuair teir goscurgs. Chum an black le Rory. Má jolt a bhd beag fánach, séméid. Chlí Vince chum mai cena. Ní tean an oscar fiú cosúas. San nerid oberleid an námsa. Nis cam am chud eibríanna agus éirhairt goscurg an cena. Ní féidir bra ar version na leinti seo. Well, ich tína, más feargur féidir le braid a bhí wet. Na chaiste go ran tú ceán a bhí sásta go amach leat in an his go bhain chéile. Cid a gistead? Má chuann tú fatí bhanas tú. Nach hinna dhéana sa seanram. Well, tá má fáil tarhas má chud taid ar a seanchas nach bhfuil ich tína. Nu sé bhí ína léanaí, foshuiítí má féid. Bhícinn tún cinná leidecha tar an gáúra léad an léine feidir, anú níl céal ná rééisún leis. Sean bhil chuach an aimim se duna befriúna chéúlasat, go breáil maidin sa báisteach tanó. Nach ile sa deala feidir go meach sa ceú a cinint festa. Ce bhfuil Evanston seo head? Bhí sé ble ves mé bí. Sní bheith sam cáilte marach séra. Anú cháidir chuig an lám a bhí rátein sa míon bíhit se. Ja, wat verbronarmach. Níor an neart ha me. Chéile go man an fón a fix sús glucharm. Well nach chuile go me ha héine ná rud céna dhéana. Right, fog seivan. Stáin le man áhín ína agus págí na stoirí. Mu sé stóirí sláánna lení. Gur míle má hagí ríist. Ní rá atá a feidir. Níle sa pós le breanú má chápáist, agus go dtí níle sa mór anna le chanaid. Evan a chrí, call the chóta. Seo Oh, Evan. You're from Misha. Evan! Evan, stop! Evan! Evan, tá ceir go leor.
Báide, ní si deanna tá a gar bheith fáid anna créatúr. Fáid? Chnig mé gar bh chrána ba tuga is a gréúí. Báide, sto agus gantar sin bheanhacht. Bheanhacht? Cha bheith ceí feidir. Bhí sé bar bheith bech. Tá mis gal máchan sé Ní tú gal máháide. Dig dinis fans na bhúltú se de heile. Sean feidir. Má bhí bhein sin déanana dochar go gasfuíonn sin a bhí sena fáistín beh bíteach. Mes go sí an chun leis mestar stop síí a bhá anna feidir. Má bhí seafaideach má bhean. Hastal sleis go le tún bh efir ní se dochar bhfuh má sé mílte. Cha bheith í feidir bhí sí bhíantas. Bheit go te mácha bheith feidir. Báide, níor sí a ggarbh á fátireacht. Stop. Feidir, Ket faoin na marcan í chunig beidir teachtain seáid. Ná rútí le go hitse. Ket í déir tílam. Stop. Stop óide má bhean. Ní do chuid caiinte deanna céal ná rééisún. Stoppanis. Seanna feidir. Tá sé tunéisteach táach bhí nach chuinte feidir. Tá sé fiáin. Gwiní tuairí tíráid aintí bhile chu seáin nó sin. O ja, hoe lang is het kan het af vollend? Wel een gewoon één. En die helemaal zijn nieuw. Dat is de bellen gezegd is geen voor. Zeg het zo? Zijn Alleen maar plan welkams. Angela, maar wel. Daarom ga ik gewoon werk. Kun je fuske? Dan zit je. Maar wel. Weet je toch? Prima zo. Ach joh. Al die giet had er geen stuk zijn ster. Er wel gassen dus. Toch zit je hier. Toch zit je. Als je baan zit, dan is het niet. Dan moet je die roos hier jou. Dat is hoe je het wilt. Kijk voor een dictionary. Ah, dat vertrouwt wel gauw niet heen. En nu, wat doet u die wat? Zij zoekt eens een hoekje, wat ga je doen? Is er een boer legend, hè? Fuisce a hell haig. Inscelo Jason Gray. Kun sé intas am cecha más tá Susie Jaile le se haag, leis an bailach brúdil ar chad óhaach lethe. Ach, frosta hain seach líci si ó spirit a bhrise, tá si castal a cóid an gáile nocht fairpléie. Na bhí abbaid. Ní go Angela. Na Jason sa gúirte ag Susie as achtaí óla, agus ba sesin sa gúirte agamsa. Nee. We gaan toe slaan. Ó tuach a mé sláán. All seo agus a bhí leat na bháile. Okay, go bhfuil maithid slán. Go leis gal. Ní Christiana seo fiú láthid. Well, letú me gal out. Ho? Ce fá? Well, bhí me cuimúir góir bag sin bhíon ar ball agus, well, tar bach sa taige sin do chláirna. Mac, legas. Go mé gneart de printe soch mar maidin. A ríir tá. Brother, tá sástún taige dú tit na sásta chláirna. Tá na ríide? Well, an te seoach na ríide gut. Níanta sa ggéirbh dína únseach íman is bhfuil? Well, fuck be sin is futain. Acha níthe, galmuid. Bu ceap bhd dína an gáir se chumsa? Nach féidir duine intanáró. Agus sé réanos ní nach ísacht. I mean, catfu créis. Oh, okay. Well, gur mí maithad bheith. Agus tríla me an fógur lein haicní a chur néir níos minicí me tá an. As cum fao sin. Beanna, just tin do chláir agus, well, í créisú me an a bheith sead. Okay. Mac, tá an bhrónam frí méid a hála ar ball. Tin teamad ar, right? Agus tá brónam frí méid a hála leis a gís agus na bréige sa sin. Tá sam nach mu sé éit go dermad gin na bheith ach má tá tú... Just, Brother, crumutí hiarne. Tú snú, okay? Okay. Hi. Wel, fi'n agol tas o rei rwbeth nis lwy hi le dych o briniw. A, stohi gwyd a Jackar cwrswys le Katrina. Wel? Siwr chwrch si sy'n bliant ar fan y by. Ach, fan roi ar ai reis yn tymala, he? Fain yn ys. Gyd yn dain un tysyn. Wel, technic special ta gwyd sy'n nag e. Ai,
Déann go deachrád coppla clás a heispan dúsa. Déann go bhéad has a héin an gar céna dhéana gom. Ó déann é. Cons mar bhí de lása. Ruaí go donna. Sbegnar le car Evan. Chus an crí trasna nam. God, bhil sé gar go leor. Tá sé sin tá. Sé teach car leis fi láthirach. Bhain sé 5 blion go héalsa tá rá let. Buch sé dtír go casú Janjoir mar bhí deach team go géir. Gur míle maithe Janjo. Socht éisteach le chud casí ar fad bhí tuintach. Ja, tám cínsa go rá. Rory, níl féime bíart a bheim sin. Ja, Ruaí ce tá míart let. Tá drochféach le Janjo le gairid. Go háiríad partí bheith. Ní rá me. Tá sé go mag rá. Sa mai cheappa go chóhairt de leis go le há leis. Cúneart? Tá sé seo á féiseach. Rwyt a gart, tá cracin rin armsa. Sgari bí, tá cyn go jocolyn smítiúr rwydyn chat eile le gael a chantir. Come on, Rory. Tá sé gur wásla tú agus. Well, tá sam gur chuma le Janjo ach. Ní hagann sé sin ceart go bheith gáil thirstú drochféach le daine. Nis gáda leis gáil leis. OK, tá branar. As cibé rud a rinne mé ort. Gur maithí good. Lacam leis. Well, buch sé díanais go sin lu sacré. Smása sib na gasúir. Bhfuil is de bhharning go bhfuil ceart a good. Trús. Calculor. Trús. Well, dáim sem airgad mar se. So, bheith ban an íceocht a thuirt go sé an opir má tá síime fósán. Gus céim fan amach síime go tá go difin. Well, ní bheá nach sin bega, Tásún mocht tú sásta leis. Brenna, ná bíoh fáitir sort a stór, tuca mu dé réiteach. Ní hen teirigad bhí churéis chum san náiríre ach a principal, má higann tú leit me. Se. Katrina, let the hell, come on. Okay, tá bronar, right? Bhí 5 technical go airfort, agus chuirg sé mhuilar na hitsil síar fad. Seo, tá bronar a chrí. Tá mé ansásta bhéáil. Darí mú an ústór. You're at it, made that a mission to swim. Tá me tín thuirse go seo Vince. Ún Oscar copa sí táhaach le. Damn. Tá bronar, okay? Ce go fada is tá an socrú georheimach seach an neamta ré. Ceir a hálars muna go sinnéad seo. Ceir an socrú fadheimach, ha? Níle sam, okay? Tá bronar an. Ma dhear tú go bronart bhfuháin eile ba bronart. Beidir nach bhfuil an socrú fadheimach etsa ach tá amsa. Ní an fort etnaig Oscar sa socrú sin. I diggin tú me? Tá go réin, inam dé. Tá me féit op agus sinna bhfuil faoi. Tá ma chum chus sísanis. Tá freigraí testal weimse. Gus go dtí go main de freigraí sin am. Féit tú dearmad díon ar service insan agus happy families. Rud bháin eile. Bhil nó fan de glán armsa go dtí go main de freigraí sin head. Katrina. Chun sé kangaroo an mór. Gdés? Tá scríb neir chu híntaach de le go hág leis. Mí nach an seir seans. Gur míle má a bharní. Cid le hair sin? Well, marheolarn do chuid cabhar agus do chúnamh tríd an rud ar fad. Seansach meid teanghil ar beams le dilan mar chosa. Stopta. Bhí mar smuoine bhar gáil amach ach ar cuairt am aige. Meach simar beat sa cheach den éanaach nó. Well, Rory, chosnach se bám. Céird faoi dá ní cin héanas. Ben níle sam. Sure, fogla agus. Díal má mhaach na bheith. Well, déan do bhaachnamh, agus inistam nar bheits freigrad. Well, tad, idir cheafé agus Evan agus dá fósa titsa me sa chéile. Well, níor siad a ceartam le blianta. Beidir go sé námat mar sin. Beidir. Arú sin dearama da. Sibh me do maitha bailla se fan is scefte a scaribí. Gur maithad. Ach íiste chunne ha teáidir in híon. Ne habar le eile meach gur feic me suasta. Janjo, cin áit deala bhfuil tú? Tá má chad bhain sin inis, be man fa hín bommate.
Barcha imimecht san mé an bhirt an driblóid. Mae cap ag chwilio mae cor. Hai. A tan jasad? Ie, fi eisiau gyholen. Stiach let, eisiau ffwr. Dyna mae te efo. Ní ddech chi'n mwyn sy'n som stopo? No, hysgol dy fe. Mae'n ni crohwn os a i hos dy gloriad o'r i'r harlo tada. Peter, honnig mewn am o hwli, y cran o botogau as y gred o'r un bygsyn.